Hi there, this is Molendinarius, and I'm reading from Comenius, the Ianua Linguarum Reserata, chapter 15. I'm going to just be reading the Latin, but the English is shown on the right-hand side so that you can scan the English. And of course, you may need a dictionary every now and then. And if you're not used to reading this typeface from the 17th century, you will rapidly get used to it. The F and the S are the main differences, but you will figure it out pretty quickly. Animalia in genere et in specie rudiora, palpitantia, repentia, serpentia. Quod est praeditum vita, sensu et libero motu, est animal. Vitam accipiunt nascendo, continuant nutricando, propagant sui simile generando, ideoque sexu discreta sunt. Sensum exercent potissimum alimenti causa tangendo, olfaciendo, gustando, audiendo, videndo. Motum adhibent ad prosequendum bonum et fugiendum malum, alata volando, pinnata natando, pedata gradiendo. Quando animal se non movet, tum aut cubat prostratis membris, aut sedet substratis inferioribus arrectisque superioribus, aut stat totum erectum super pedes suos se aequilibrans, aut fulcimento aliqui connitens. Quaedam tamen animalcula promovent se palpitando dumtaxat, aut rependo vel serpendo. Cum sint veluti rudimenta animalis generis, ut concha, vermiculi, serpentes. Concha, inclusa conchis testaceis, quibus caro exsanguis et viscosa arctissime adhaeret, divometse paulatim sub aquis levi palpitatione, quarum apprime sunt Ostrea succulenta, Concha margaritifera et purpura, purpureum succum emovens. Tardigrada cochlea circumfert secum testaceam suam domunculam. Putatur carere oculis, sicut et limax, sed habent cornicula, quibus praetentant iter. Vermes repunt convolutione et evolutione corpusculi, e quibus rebus gignuntur ex iisdem quaerentes nutrimentum, erodunt eas, acari ceram, termites carnem, tineae vestes, blattae libros, teredines, cossi ligna, lumbrici uvidam terram, volvoces, convolvuli, vitem, curculones, frumenta, erucae, plantas, bombyces mori folia, et caetera. Sed insecta sunt expeditiora, quibus dati pediculi, ut pediculus, pedunculus. Lendium progenitor, pulex, saltator, ricinus, canibus infestus, cimex, parietum et cubilium, praesertim abiegnorum graveolens perreptator, oniscus, adhaerens humescentibus muris, et scolopendra, dicta centipes et millipeda, a pedum multitudine. Formicae denique circa victum comportandum semper actuosae, et araneae, tenuissima aranea nectentes, quibus muscis insidentur. Serpentes oblongum corpus adepti serpunt arcuata eiusdem corporis sinuatione, ut sunt anguis communis, coluber silvaticus, natrix aquatica, aspis venenosissima, jaculus vibrans sese ex arboribus in obuos, vipera, quae sola parit catulos vivos, amphisbaena item, porro ac retro gradiens, et basiliscus, tam nocivus, ut solo visu necet. Draco denique alatus serpens. Solent serpentibus adnumerari, tametsi sint gressiles: lacerta, habens lacertosos pedes, seps huic consilimis, sed minor; stellio, maculis areolis picturatus; et salamandra, tam frigida, ut extinguat ignem; scorpio denique, flexuosa cauda, infligens letiferos ictus. So that's the end of that. I hope it was useful to read it through to you just in the Latin, and you can let me know in the comments if you want me to do it this way or with the English read out aloud along with it, which of course takes much more time to process. And also, if you are familiar with some of the material, it can be, I suppose, a little bit annoying for you. But do let me know, and we'll see how I proceed with the rest of recording this book and possibly other books that also have a parallel translation of this variety.